Selamat datang di channel Ali Ashari. Kali ini saya akan membahas manfaat jahe untuk kesehatan, perkuat imun hingga obati batuk. Subscribe channel Ali Ashari untuk mendapatkan info terbaru seputar solusi hidup sehat dan lainnya yang akan saya bahas. Selain dijadikan bumbu masakan, manfaat jahe untuk kesehatan juga luar biasa. Dari tingkatkan imun, redakan batuk hingga bantu diet. Jahe merupakan rempah yang biasa dijadikan bumbu masak sebagai pelezat makanan bagi ibu rumah tangga. Ternyata selain bermanfaat untuk amunisi, dapur, jahe juga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh, loh. Karena jahe memiliki kandungan zat fitokimia yang bermanfaat sebagai analgesik, anti peradangan dan antibakteri. Jahe juga memiliki kandungan vitamin B5 dan vitamin B6 yang bermanfaat bagi tubuh kita. Selain itu, masih sangat banyak manfaat jahe bagi kesehatan. Simak uraiannya berikut ini. Manfaat jahe untuk kesehatan tubuh. Jahe selain dapat menghangatkan tubuh ketika cuaca dingin, ada manfaat lain yang baik untuk tubuh, loh, toppers. Salah satunya, dengan mengkonsumsi jahe, daya tahan tubuh kamu jadi kuat dan mampu menangkal berbagai penyakit. Selengkapnya di bawah ini. 1. Menurunkan berat badan. Manfaat jahe yang pertama adalah menurunkan berat badan. Karena ketika mengonsumsi jahe pembuluh darah akan melebar, sehingga suhu tubuh menjadi naik dan mempercepat proses pembakaran lemak. 2. Menjaga kesehatan jantung. Jahe juga memiliki manfaat untuk kesehatan jantung. Karena kandungan dalam jahe dapat menurunkan kadar kolesterol dan trigliserida berlebih dalam tubuh yang tidak baik untuk kesehatan jantung. 3. Mengatasi masuk angin. Manfaat jahe selanjutnya adalah untuk mengatasi masuk angin. Masuk angin pasti membuat tidak nyaman dalam menjalani aktivitas. Masuk angin dapat diatasi dengan mengonsumsi air jahe, sehingga tubuh menjadi hangat dan angin bisa dikeluarkan dengan maksimal. 4. Meredakan batuk dan pilek. Banyak produk obat batuk dan pilek atau permen pelega tenggorokan yang menggunakan bahan dasar jahe. Karena jahe terbukti dapat melegakan tenggorokan dengan cara menghancurkan lendir pada tenggorokan sehingga mudah dibuang dari sistem pernapasan. 5. Meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Manfaat jahe berikutnya adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Dengan rutin mengonsumsi jahe kamu akan tidak mudah jatuh sakit karena jahe berfungsi sebagai antioksidan yang bermanfaat menangkal radikal bebas. 6. Mengatasi gejala osteoartritis. Osteoartritis merupakan gangguan persendian yang menyebabkan sendi di bagian tubuh seperti tangan, lutut dan pinggul menjadi nyeri dan kaku. Dengan mengonsumsi jahe secara rutin dapat meningkatkan produksi asam salisilat yang bermanfaat untuk mengurangi gejala tersebut. 7. Menjaga sistem pencernaan. Jahe juga memiliki manfaat bagi pencernaan. Jahe bermanfaat untuk mengatasi masalah perut kembung dan mual. Selain itu jahe juga berfungsi membersihkan usus sehingga pencernaan menjadi lebih lancar. 8. Mengatasi nyeri otot. Kandungan yang terdapat di dalam jahe telah diketahui secara efektif meredakan nyeri otot. Studi membuktikan bahwa rutin mengonsumsi 2 gram jahe per hari selama 11 hari, mampu menurunkan nyeri otot secara signifikan. 9. Menurunkan kadar gula dalam darah. Penelitian terbaru menyebutkan bahwa jahe merupakan salah satu bahan alami yang ampuh untuk menangkal diabetes. Rutin konsumsi jahe mampu menurunkan angka gula dalam darah sebanyak 12%. 10. Mengurangi nyeri saat menstruasi. Bagi para wanita yang sering mengalami nyeri saat datang bulan, jahe mungkin bisa membantu. Studi menyarankan, konsumsi 1 gram jahe setiap hari dalam 3 hari pertama periode menstruasi, maka hasilnya akan efektif.
11. Menurunkan tingkat kolesterol. Kolesterol jahat alias high level lipoprotein, LDL, adalah faktor penyebab banyak penyakit berbahaya, salah satunya serangan jantung. Konsumsi sari jahe mampu menurunkan kolesterol secara ampuh. Dengan catatan, kamu juga hindari jauh-jauh makanan yang mengandung kolesterol tinggi dan mulailah konsumsi makanan sehat setiap hari. 12. Bantu memerangi kanker. Kandungan dalam jahe telah diteliti bermanfaat untuk membantu tubuh memerangi beberapa bentuk sel kanker. Menurut British Journal of Nutrition, jahe dapat membunuh sel-sel kanker di prostat, ovarium dan kanker kolorektal. 13. Mencegah penuaan dini. Kejadian penuaan memang tidak bisa dihindarkan dengan berjalannya waktu. Namun, mengonsumsi jahe yang memiliki kadar antioksidan dan antiinflamasi yang cukup tinggi dapat membantu mencegah tanda-tanda penuaan. Jahe dapat mengontrol radikal bebas berbahaya yang dapat mempengaruhi metabolisme dan stres oksidatif di dalam tubuh. Kedua hal tersebut sangat mempengaruhi kondisi kulit seseorang, sedangkan dengan rutin mengonsumsi jahe akan meminimalisir hal tersebut. 14. Mengurangi risiko penyakit Alzheimer. Konon, menurut beberapa penelitian pada hewan, senyawa yang terdapat pada jahe dapat menghambat respons peradangan yang terjadi di otak. Banyak penelitian juga telah menunjukkan bahwa jahe mencegah hilangnya sel-sel otak manusia. Dengan menjaga sel-sel otak tersebut, kamu dapat mengurangi risiko Alzheimer, atau penyakit yang menyebabkan penurunan daya ingat dan kemampuan. Studi lain juga berpendapat bahwa jahe dapat meningkatkan memori dan waktu reaksi lebih baik. 15. Menjaga kesehatan mulut dan obat diare. Jahe memang terkenal dengan antibakterinya. Menurut studi Phytotherapy Research, senyawa yang ada dalam jahe bernama gingerol bekerja untuk membunuh bakteri yang ada di dalam mulut, sehingga bakteri tidak dapat tumbuh. Selain itu, jahe juga sangat efektif untuk meredakan masalah pencernaan, seperti diare dan bisa mencegah cairan menumpuk di usus. Jahe dipercaya juga dapat menyembuhkan diare yang disebabkan oleh makanan yang kotor atau terkontaminasi. Nah, itu dia daftar manfaat jahe untuk kesehatan. Untuk merasakan manfaat jahe di atas, kamu harus mengonsumsi jahe yang sudah diolah secara rutin.